Bhris mi cuideigin. Chan eil mi a' tuigsinn ciamar a thachair seo. Tha mi uabhasach math air m' obair. Seo tìodhlac bho m' athair Aonghas Beag. Tha e dìreach cho taingeil gun do shàbhail thu a bheatha. Ò, tapadh leibh, tha sin dìreach snog. Tapadh leibh. A bheil thu cinnteach gum bi mi ceart gu leòr? Na gabh dragh, tha mise ann an seo. A bheil fhios aig duine eile mu dheidhinn seo? Chan eil fhios agam. Thuirt Dr McCrae gur e a bh' agad a' toirt meds gu Iain Dòmhnallach. Ò, dòs àbhaisteach? Dè tha thu a' smaoineachadh? Bi faiceallach nach marbh thu e. Dè? Joke. Mharbh thu mi. Tha mi duilich, 's e tubaist a bh' ann, tha mi duilich. Mharbh thu mi. 'S e tubaist a bh' ann, tha mi duilich. Mharbh thu mi. Tha mi duilich, 's e tubaist a bh' ann. Anna? Anna, a bheil thu ceart gu leòr? Tha, na gabh dragh, a Mhairead. Ok, uill, a-nis cuimhnich gu bheil am break agad deiseil ann an 5 mionaidean. Tha fhios agam. Ceart. Tha mi airson faighinn a-mach ciamar a bhàsaich mo phiuthar. Feumaidh mi innse dhomh. Ò, uill, chan eil mi a' smaointinn gur e mise an duine ceart airson bruidhinn riut. Seall, seo bileag fiosrachaidh mun ospadal. Chan eil mi ga iarraidh. Tha mi airson faighinn a-mach ciamar a bhàsaich mo phiuthar. Carson nach innis thu dhomh? Chan urrainn dhomh innse dhut. Dìreach chan urrainn. Oi, càit a bheil thu a' dol? Cùm seo dìomhair.